saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tĩ wa kelĩ wa matukũ 26 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩ na maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũtangaasa kyalo Kĩsũi kũkitĩa ũ-MCA na kyama kya Wiper Mumbuni North. David Maraga easya Duale na Sha mena ũlũsani, aikũlya EACC ĩkunĩkĩle ũlũsani ũũ. Nzama ya mangavana kũleana na Aden Duale ĩũlũ wa athũkũmi ma UHC kũlika kauntinĩ. Na ene nthĩ Makueni mena mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũthũkũmi wa katiba, nĩngũkũelesya. Vilingi wa maũvoo. Karibu mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩũkũlĩtye asumbĩ ala methĩĩtwe vo kuma katiba ka 2010 kethĩwa nĩmethĩĩtwe maikatĩĩa na kũkathũkũmĩthya. Tũkũlĩtye asumbĩ ala methĩĩtwe vo kuma katiba ka mwaka wa 2010 kethĩwa nĩmethĩĩtwe maikatĩĩa na kũkathũkũmĩthya. Na ĩndĩ tũnenge woni waku kwĩsĩla 23915, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, na nĩtũkwĩtha tũisoma woni waku kĩsevenĩ. Twambĩĩsye maũvoo, ũla wĩ mũsili mũnene wa makoani na oyu mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa 2029, David, 2027, David Maraga, nĩ ena mũvea kana David Maraga nĩwavithũa minista mũveanĩ wa ũiiti Aden Duale ena mũvea wa kũũngamĩa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA maendeesye mũvango mũvuku wa kũtata kũvw'ĩka ngũa, ũng'ei na wasyo wa mamilioni ma mbesa walany'onĩ ũũ wa ũiiti kwĩsĩla na ndĩvi sya kĩvindu kwa ũthũkũmi masivitalĩnĩ ma kyati. Maraga nĩwalũmĩilye mũtandao wa kũthũima ndĩvi kwa masivitalĩ ila mathũkũma wa Kenya Master Health Facility Registry, KMHFR, ũnavoiwe nĩ silikalĩ kĩeleelonĩ kĩseo kya kũsiĩĩa ene nthĩ mayũmbũany'a ũw'o kũkonea ũlũsani ũla ũendee nthĩnĩ wa SHA, na yu enda mũvea wa kũlũnga mĩtuo na kũkita na ũlũsani vaa Kenya, EACC, wĩke ũkunĩkĩli wĩyũngamĩe kũkonĩa wasyo ũũ wa mbesa sya mwene nthĩ na ngangany'a kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ maikonanw'a na mĩao. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Maraga nĩwawetete ĩtambya ya mũvea wa ũiiti vamwe na SHA kũvosya mũtandao wa Kenya Master Health Facility Registry, ũla ene nthĩ matũmĩie kumbũany'a ũw'o kũkony'a ndĩvi sya SHA syusũe kĩvindu kwa masivitalĩ ma kyati. Nĩ ĩvango ĩvuku mũno ya silikalĩ kũtata kũvitha ene nthĩ ũw'o na kũvw'ĩka ngũa ũlũsani wa kĩtai walany'onĩ ũũ wa ũiiti. This is not only a cover-up of heinous crimes against Kenyans, but also a gross breach of Kenyans' constitutional rights, as these are sites that keep and verify government records on hospitals and healthcare centers. This comes after revelations that hundreds of millions of shillings were disbursed to ghost facilities and non-operational health institutions across the country. Ĩngĩ, Maraga ewetete mbya minista mũvĩanĩ ũũ Aden Duale vamwe na ateti amwe nthĩnĩ wa silikalĩ kũendeea kũlũmĩlĩĩlya sivitalĩ ii syavingiwe tene nĩ ũvũngũ mũthei no kana kũvinga ene nthĩ metho maikone kĩko ũthũkũminĩ wake. The Cabinet Secretary for Health had indicated to Kenyans that the ghost facilities were closed in May, yet there is evidence that they continued to receive public funds in June, July and August. The question that remains in the minds of many Kenyans is this: how can such a brazen and persistent theft of public resources be normalized by the government and explained away as an oversight? How can the CS in charge of health and the management team at SHA continue to be in office after such expose? Na yu enda mũvĩa wa EACC ũthaĩa atũ na kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũkony'a wangangany'a wa SHA, aiweta President William Ruto nĩwĩsĩ nesa vyũ kĩla kĩendee. Paying huge sums of money through SHA to ghost hospitals and fraudulently registered facilities, while real hospitals struggle and Kenyans suffer, is not a matter of negligence. It is a betrayal of the Kenyan people. In the circumstances, we call upon EACC to carry out investigations and prosecute all those involved. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC the raw, I mean, intelligence information he has for them to investigate. All this, I mean, SHA is something he has urged Kenyans to get into. So he knows the whole system. So when all this is happening, this is not happening without his knowledge. Ĩngĩ nĩwenda moko aa ma EACC mamũvikĩe mbee Minista Aden Duale, aiwete na makũlyo maingĩ ma kũsũngĩa vamwe na ũũngami wa SHA, na nĩ lasima osewe matambya mai ma kĩmĩao na mĩtũkĩ. Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law, whether they sit in the ministry, in the professional oversight bodies, more so the medical council, or within SHA itself. This money didn't just move from SHA or the ministry without anybody actioning that. And what we are calling, what we are asking EACC to do is, who are those involved and why has action not been taken, including action against the minister? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kwĩyoo kũweta mbee wa maovisa 7,000 ma ũiiti ma Universal Health Coverage, UHC, yu ta mekwĩthĩwa mayĩĩvwa nĩ silikalĩ sya mũtiũũko ungu wa mũvĩa wa ũiiti. Ngwatanĩo ya mangavana ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũiiti, Mũthomi Njuki, nĩmaleana na ĩtambya yĩĩ. Mũthomi aineena na andĩki ma maũvoo, easya kana silikalĩ ya katĩ na ĩla ya mũtiũũko syaĩlĩte kũthũkũma syĩ mũamba kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ti silikalĩ ya katĩ kumya mwolooto kwĩ silikalĩ sya kaunti. Mwene kĩvĩla ũũ ayasya kana nzama ĩĩ ndĩnakonw'a nthĩnĩ wa ĩtambya yĩĩ ya kũthiana kwambĩĩa kũĩva maovisa aa ma ũiiti mbee wa 7,000. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ngewa. Mwene kĩvĩla ũũ wa kamiti ya ũiiti ngwatanĩonĩ ya magavana Mũthomi Njuki, oonena na andĩki ma maũvoo, nũwetie ngwatanĩo ĩĩ ndĩkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kwĩyoo, o ta ũndũ ũkũelesya. The statement that was issued by the cabinet secretary, while acknowledging the ongoing collaboration between the two levels of government in addressing the management of UHC staff, the Council of Governors wishes to clarify that it does not concur with the Ministry of Health position expressed in the press statement yesterday. The press contradicts the previously agreed position between the national government and the Council of Governors who represent the county governments. Mwene kĩvĩla ũũ aweta ũneeni wa minista ndwaĩlĩte ũvĩtũkanu na wĩw'ano wa serikali ya katĩ na ila sya mĩtiũko maũndũ makonetye maovisaa ma ũiiti. On the transfer of universal health coverage staff, it was agreed that the Ministry of Health would allocate adequate resources as per the approved SRC salaries scale before the transfer of the payroll to the county governments. Since the contracts are still valid, the decision to transfer the staff at this time is premature and untimely. Number two, on verification of the UHC staff, the report on the verification exercise of the UHC staff has not been validated and officially shared, and therefore the process of transfer that the ministry is proposing is not agreed upon. Thirdly, on payment of gratuity for UHC staff, the UHC staff currently are engaged on contractual terms and are entitled to gratuity. The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for UHC staff before the transition to county governments. The council reiterates its earlier commitment to absorb the verified UHC staff and facilitate their salaries in line with the approved SRC salary scales once the allocation of the resources have been disbursed to the counties as well as the gratuity obligations have been honored. Nĩ vala yu ngwatanĩo ĩĩ ya magavana yendekethya mũvea ũũ wa ũiiti kũatĩĩa mawĩw'ano ala metĩkĩlanie no kenda kũĩkĩĩthya maovisaa ma ũiiti nĩmathũkũma kwa ũuu. Ladies and gentlemen, the Council of Governors recommends that the national government, through the Ministry of Health, allocates and channels the attendant resources to county governments through DORA to facilitate the absorption of UHC staff as per the county HR policy, failure to which the absorption of UHC staff will be unattainable. The Constitution provides that both the levels of government should relate on the basis of consultation. The Council of Governors reaffirms its commitment to working collaboratively with the Ministry of Health to resolve all the matters related to UHC staff and the management of the same in the spirit of partnership and in the best interest of strengthening health services delivery across all the counties. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatangaasa Kyalo Kĩsũi ta ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũ-MCA wa Mumbuni North. Kalonzo aineena ĩsesonĩ ya kũmũtangaasa Kĩsũi ĩla yeethĩwa SKM Command Center mũsyĩnĩ wa Ilovi, easya kana Kĩsũi ndanolotwa nĩ mũndũ ũmwe, ĩndĩ akwatĩkanie kwĩsĩla ũneenany'a wa andũ kĩvathũkany'o ala moonie kana nĩwaĩlĩte kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Kĩtheka, tũelesye. Kyama kya Wiper Patriotic Front yu nĩkyeevangĩte mbanĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya wodi ya Mumbuni North, kaũndĩnĩ ya Masakũ, na vala kyamwoloota Anton Kyalo Kĩsũi kũkĩlya kĩvevelo kya kyama kĩĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla wĩkwatĩw'a kũtwaĩĩw'a mwainĩ wa 11 mwakanĩ ũũ. Anthony Kyalo Kisoi is our party candidate for the by-election on the 27th. We wish him well. We wish God's blessings and guidance in this very important matter. Mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumbũla kana mo ta kyama nĩmekalile nthĩ na kũvikĩĩa wĩw'ano wa nũũ ũla ũkũnewa tikiti wa kyama kĩĩ, ũvathũkanu na syama ila ingĩ ila ineekie kũsakũa ũla ikwenda. After consultations with those who wanted to obtain the party ticket for the by-election scheduled for the 27th, full consultation, yes, because the party did not want to handpick. I'm told all the other parties have handpicked. Yes. Yes. But it's very unfortunate for them. But the party here has gone through a process of consultation led by Governor Wavinya and our team, the deputy governor who is here. They consulted because we didn't want to handpick a candidate. So one of the people who had consultations is here, Bwana Mwema. Bwana Mwema. If you look at him, he looks like a winner. Yes, he is. Right? Absolutely. But after consultation, ameondokea kijana karibu Gen Z type. Yes. Millennial. Yeah. I think you'll be the youngest candidate. I don't know. Yeah, yeah. Yeah, correct. The youngest candidate. Nĩwaweta kana e na mũĩkĩĩo Kisoi nũkwosa mwanya ũũ ĩtina wa ala aingĩ mekwenda tikiti ĩĩ kwĩtĩkĩla kũmũkwata mbau. Andũ ma Mumbuni, twĩ ĩmwe nenyu, ala me vaa mooka ta representatives menyu, lakini kĩla ũmwe wenyu makwona kwa television kana kwa redio makwĩthukĩĩsya, kana makwona ona kwa TikTok kana kwa WhatsApp, nĩtũmwĩkwatye kana ĩmũkumĩla inyw'onthe nĩ kana mũnyuve mwanake ũũ Anthony Kyalo wa Kisoi. Ĩsyĩtwa ĩsu ya Kisoi Akamba ĩmaĩsĩ mũno. Ve Kisoi ũngĩ wambatĩĩsye vendela ya Kenya. Ambatĩĩsye vendela ya Kenya, Mount Kenya. So ninakupa mkono wa heri and wish you well. Kĩ kĩthei, ĩtina wa ũla waĩ MCA Gideon Kavuu kũtiwa nĩ thayũ kwĩ mwainĩ wa nyanya mwakanĩ wa 2023. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Kĩtheka. Twĩthi kwa Ken. No kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana kya katiba ka Kenya ka mwaka wa 2010 kĩthũkũmĩthĩtw'e myaka 15 ĩtina wa kũkũnĩwa kula na kũvĩtũkĩthw'a. Ũu nĩ kwĩanana na ene nthĩ ma kaũntĩ ya Makueni ala mekwasya asumbĩ elĩ ala methĩĩtwe matongoesye nthĩ ya Kenya ĩtina wa wako, kana ĩtina wa katiba kaa kũvĩtũkĩthw'a methĩĩtwe maithi ũvathũkanu na katiba kaa kwa kũlikĩlĩĩla mbunge, koti na mĩvĩa ĩyũngamĩe kũema kwathũkĩĩlwa via ũndũ vaĩlĩte sya kaũntĩ na kũthi ũvathũkanu na aki sya Akenya. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Ata mũtiani nĩkanengaa 3 ĩũlũ wa 10. Nĩw'o woni wa namba nene ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni kũkonya katiba kala kavĩtũkithiwe myaka 15 mĩvĩtũku mwakanĩ wa 2010. Kĩndũ kĩla kyakonanywa na kĩtumi kauta kya mbee nĩ ũkosekanu wa mĩvaka katĩ wa ngava itatũ sya silikalĩ, vala maweta ovisi wa president nĩwalikĩlile na kwĩkĩa mũvuko ũkava wa mbunge na ũla wa koti. Ruto nĩwe wavingaa katiba, kwoou ndaĩ na wĩa nako. Nake Raila nĩwe wasukumĩte katiba ĩvĩte. Na ũmũnthĩ me kwa vamwe. O yuyu nĩtũkwona kana Ruto nĩwoosie itengo syonthe ila independent, amba kwamba kwose mbunge ekĩa mũvuko. Asyoka ĩngĩ, asikya maakama matw'ĩka nĩmambatanga, aĩ matilĩla ũvoo wa capitation yoo. Na yu kũkovikĩĩa vuvu, nĩtũkwona tũtaendee nesa, nũndũ twamanthaa katiba kwondũ wa ũtumanu, ũvoo wa afya, na ũvoo wa maeconomy. Na oyu economy yĩendee naĩ vyũ. Ĩla ũmea malikile ivĩlanĩ, mathelile katiba ũtee, namo maũngama na akili syoo na ilĩko syoo ila siendee na ũthũkũma oyu, ti katiba kevo. Nũndũ nũkĩla ngaseũvya mwĩao wakwa kando na ũla ũtũaa wa katiba, na ngĩsĩ no natũla. Kwa mũfano, nĩtũkwona mbunge nĩyalikĩlĩilwe, ndĩna ũla wĩtawa Uhuru, ndĩna ũthasyo, yĩkĩte kũtawalwa nĩ mũndũ na akili syake. Kala ketawa katiba kayatĩwe, koti sitũ nĩtũkwona silikĩlĩlwe. Koome kĩla ĩvinda yonthe atinda atetete, akyasya koti we kolikĩlĩlwa nĩ independent, lakini akalikĩlĩlwa ũkethĩa eeka kũlingana na kĩlĩko kya mũndũ nĩkĩkwasya, ĩndĩ ti ũtongoi. Mbunge ndĩ uhuru, mbunge ndĩ na ũthasyo, yĩvĩtũkĩthya kĩla mũsumbĩ ũkwenda. Nĩmo ta masakuie makatũtetee, makatũrepresent mbungenĩ, lakini ĩ mbunge yatw'ĩkie no ta mũsumbĩ, nũndũ mũsumbĩ kĩla ũkwenda nĩkyo kũvĩtũkĩthya. Kya kelĩ, nĩtĩkwona mawaziri, mawaziri ma tene nĩmathũkũmaa. Kĩla waziri aithũkũma na wĩa ũla ũkũtethya. Tĩnasa kwĩ wanasiasa matw'ĩka mawaziri, weethĩa vai kĩndũ meũthũkũmaa, wĩa woo makwatisye siasa na mekũna siasa. Katiba kala taseũvĩtye kayaĩlye ũu. Vala katiba kau kanenganĩte mwolooto wa silikalĩ ya katĩ kũnengana kĩnyiva kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wayo kwa silikalĩ sya kaũntĩ. Ene nthĩ aa maweta silikalĩ ya katĩ vayĩ ĩvinda yaesa kwĩanĩsya kĩ na vandũ vake ĩseleasya ilovia ii, na ĩkatuma itembea nĩ kĩndũ kĩla kyothothetwe ũthũkũmi mũthũku wa silikalĩ ii sya kaũntĩ. Counties, nĩtũkwona mbesa ila syonthe sya devolved counties nĩ vaikĩla syũka syĩ nzelĩe, mavinda angĩ syĩle ũvika, nakyo tũkwona masivitalĩ maitũ mate na ndawa, andũ maitũ mendee na ũkw'a, na mendee na ũthĩna nũndũ wa mowau. Agriculture the same, Nĩtũkwona onayo nĩndikĩlĩle ũĩmi, nũndũ ona aĩmi mekwataa chochote katika area ĩno ya kũu kwitũ Makueni. Kũu nĩasya ata, ngakoma na mũsumbĩ, oyu nĩmwĩa atĩĩ, mũsumbĩ, katiba kasyokewe kala twatiie, na vala vethĩa vaendie naĩ, twiseũvye, twirekebisha, na tũiendeea nesa na katiba kaitũ, nũndũ no kaseo. Teka ũtũla katiba o twĩsĩ nĩtwatũla. Mbaka mbunge oyu nĩwambĩĩie kwĩkĩa lawama. Mambunge makwatie kuongwa, naku nĩwe ũkwatie kũuĩa ufisadi vau State House. Na watw'ĩka nĩwauma vau, na mambunge matei kwĩvũa, na ala meũnengane lĩu, na andũ ala angĩ ma mindo, ma itengo ila ingĩ syaĩlĩte nĩ kwĩthĩa itiũngama. O na volisi oyu nĩweekĩie mũvuko, ndyaĩlĩte nĩ kwĩthĩa ĩineena. Kũtũlwa kwa haki sya ene nthĩ mũno sya kũkomana na kũandamana kwa mũuo kwĩtĩa haki syoo kwĩw'ĩte kana lisitinĩ ya syĩndũ ila ivalũkĩtw'e katibanĩ kaa. Kĩĩ kĩyumĩlile mũno kavindanĩ kala namba nene ya amũika ĩnooiwe na kũtekwa nyondo ĩvindanĩ ya maandamano ma Gen Z mwakanĩ ũũ na mwaka mũvĩtu, maandamanonĩ ma kũleana na mũswada wa mbesa. Ĩvindanĩ yĩĩ Ruto nalikile kĩvĩlanĩ, haki sya ene nthĩ syĩthĩĩtwe itheetw'e nthĩ, andũ makũawa, o na kũvikĩĩa minista mũima, o ti mwĩsĩ ũsomete mĩao, ayasya andũ mavangwe maaũ, na ũla ũngĩ ayasya andũ moawe. Kũu nĩtũkwona katiba kaa vai vandũ kaendete na kayĩũthũkũmĩthw'a o na vala nĩ kaseo. Kwoou kĩla tũkwenda mabadiliko mũna mũnango nĩ ĩũlũ wa nzĩa ya kumya andũ onthe twasakũie yĩmbwe yĩ laisi, nĩ kana wĩnthĩae o na mwaka ũmwe kana myaka ĩlĩ, mũndũ ũsu twamũnenga ĩvinda ya ũthũkũma ĩmwe kũthũkũma, ũkethĩa nĩtwamumya mĩtũkĩ na ĩtwamwĩnũkya. Nũndũ twekala tũndũ tũendee, mo monaa mathi mbungenĩ methi kwĩkĩwa mĩvuko, mainengawe mbesa, maithua na mayũka kwonga andũ ĩvinda ya siasa, na mayosa kĩvĩla. Kyu ti kwena ĩtakĩlea. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Ken metũtwaa ũthyũmũonĩ. Tũtaendete ũthyũmũonĩ, nenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũlĩtye asumbĩ ala methĩĩtwe vo kuma katiba ka 2010, kethĩwa nĩmethĩĩtwe maikatĩĩa na kũkathũkũmĩthya. Ũtũmani waku ũtũma kwa 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nenda ũsoma kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa YouTube. Danson Mutungo asĩtye, "No, both the fourth and fifth presidents have failed to implement the constitution fully. Example, they have failed to pass a legislation to actualize the two-third gender rule in parliament." Na ĩndĩ akasyoka akasya, "Both presidents have failed to send all the money of the devolved functions to the counties, example, health, water and agriculture." Na ĩndĩ nĩ mũvea, endeea na kũneena naitũ, tũthi ũthyũmũonĩ, nĩndũkĩte. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mũsyĩ. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya kumanwa na ũalyũku wa maũndũ ma kĩsomo masukulunĩ na mũno ilasinĩ sya JSS. Yu nĩvatonyeka alimũ aingĩ makethĩwa maĩsĩla ĩvinda yũmũ ĩũlũ wa masomo ala meũnewa kũsomethya amanyĩw'a. Ũũ ũmbũlwa nĩ George Mambo, ũla nĩ mwalimũ kũũya Matũngũlũ na ĩngĩ ũendee kũmelelya mata mwanya wa mwene kĩvĩla nzamanĩ ya KUPPET kaũntĩnĩ ya Masakũ, ũla aweta kana nzama ya TSC yĩthĩĩtwe ĩyandĩka alimũ ma masomo ma science ateo mavika masukulu mainewa masomo angĩ kana humanities. Boniface nũkũtũelesya. George Mambo aelesya kana kĩla kĩendee naoneka masukulunĩ maingĩ ma sekondalĩ sya ĩtheo kana JSS nũvathũkanu na mĩtalatala ya nzama onekani TSC, na alimũ aingĩ melasimĩka kũsomethya masomo ala matasomea me imanyĩsyonĩ nene. We have seen the guideline for recruitment of JS teacher, intern teachers, and we have seen it. It has some issues. There is unfairness, more especially on subject combination. TSC has given a guideline that they are going to employ science teachers. These science teachers, when they are employed, they go and teach humanity subjects. Ĩtambya ya kũnenge alimũ mwanya kũsomethya masomo ala matasomea me masukulu aweta kana nĩtonya kũete ũvalũku kwĩ amanyĩw'a. Like now, we have a chemistry maths teacher trained, going to teach Kiswahili and geography. Now, we are wondering what is the end results. These teachers, they are straining. In fact, the environment, it is unconducive to them, making even learners to get poor results. kana kũmatulya ngoo na kũkwata ũvalũku nthĩnĩ wa kwĩanĩsya ndoto syoo. Therefore, in fact, the TSC is preparing a serious issue. They are now going to have a crisis the next, let's say, 10 years. It is discouraging students who are joining universities from taking humanity subjects. So we are wondering what the union is doing as far as fighting for welfare of teachers. Even if the teacher has not been employed by TSC, they are supposed to defend these teachers who have graduated. Ĩngĩ kũla nzama ya ũandĩkani TSC vamwe na ila sya ũtetea mavata ma alimũ maĩkĩĩthya kana alimũ ala mekalĩte ilungu yĩasa nĩmakwata myanya ya ũsomethya kana kũandĩkwa. Ĩweta kana ve na ũndũ wĩ na makũlyo maingĩ kwona alimũ mayuma masukulunĩ na kũandĩkwa mĩtũkĩ, ateo aingĩ mekalĩte ilungu yĩasa mataaĩsa ũkwata mawĩa ma kũtũa. We need equity and fairness, not only in remuneration in terms of salary, but in terms of employment. These teachers, they need to be employed. Now, we are seeing a graduate of, let's say, 2024 being employed, leaving behind somebody who graduated in 2018. Now, somebody who graduated in 2018, they are tarmacking, looking for employment. They are working under POM when a fresh graduate is being employed, and it is a problem. And we want the union to stand firm. I have not seen anybody who is the union leader in any branch talking about it. They are not seeing, wamelalia tu masikio. So, tunawaomba waamuke, watetee walimu. Hata kama mwalimu hajaajiriwa, bado ni mwalimu, bora ako na TSC number. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twendee na maũndũ ma kĩsomo, wingĩ wa andũ nĩwakũsĩwa mũsyĩnĩ wa Kitui ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a masyokethetye sukulu. Mateleva ma sawa kĩvathũkany'o maithingĩlĩĩla vata wa kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ kũsia mbanga. Kavindanĩ kau, kambuni imwe sya ngalĩ nĩsyambatie ilovia sya kũĩvĩa ngalĩ, ingĩ iyasya vai na vata wa kwambatya ilovia ii, o na kũtw'ĩka amanyĩw'a nĩmaendete masukulu. Onesmus. Ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya ũkui vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩkyakũsĩwa amanyĩw'a masyokethetye masukulunĩ kwa tamu wa katatũ mwakanĩ ũũ. Mateleva ma ngalĩ sya ũkui me vo ma sacco ya Kina maweta kana ĩvindanĩ kwĩna wingĩ wa amanyĩw'a malelũnĩ, nĩmendaa atũmĩi ma malelũ ĩvindanĩ kwĩna wingĩ wa amanyĩw'a na kwĩna savalĩ mbingĩ malelũnĩ kũatĩĩa mĩao ya malelũ kũsiĩĩa kĩvũvũano lelũnĩ kĩla kĩtonya kũete mbanga. Mi kama dereva wangu, kulingana na vile mi nasimamia sacco, wazingatie mambo ya sheria ya barabara. Kwanza, speed. Uzuri ya magari zetu, kuna track na chairman wetu anajua, anaonekananga pale kwa ofisi. So hakuna vile dereva anaweza fanya blunder. Yo, tumefuata sheria zote za NTSA, kila kitu tumefuata. Imwe sya sacco sya ũkui vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩsyambatĩsye tikiti kumana na wingĩ wa amanyĩw'a ala mesyokethya masukulu, ĩndĩ imwe syĩnavikĩa na kwambatya tikiti kwa kĩla syaweta kana vai nona kĩtumi kya kũvinyĩĩa amanyĩw'a vamwe na asyai ĩvindanĩ amanyĩw'a masyokethetye masukulu. Na ũla ũndũ andũ mendee na kũka nĩ mengĩ, lakini mai na mbesa, na twĩ na mũvango wa kwĩsa kwongela ngalĩ, nũndũ twongela ĩthĩa tũtethwa andũ ala tũkuaa kĩla ĩvinda. Mũno mũno ithyĩ andũ ma Naeka, na nĩtũatĩĩaa mĩao ya lelũnĩ, nũndũ nĩ mateleva maitũ nĩtũmatwaa sukulu makwĩsa kũandĩkwa wĩanĩ, na vai mũndũ wĩsa kũkua andũ nesemba nĩ kana asyokee andũ. Sacco ila syambatĩsye tikiti vaa Kitui syĩlasimĩthya asyai kũmantha ũndũ syana syoo syũvika masukulu kwa kũlika mũvuko mũnango na kwongela tikiti ũla ũkwendekana, no kana amanyĩw'a maikakose kũlivoti sukulu ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte. Lakini we are normal price tu. Mapema Machakos 400, Nairobi 500, but we are doing good. So kama Masai, inasimamia na kisa, na unaona ndio hii imejaa. Ya kwanza nimepeleka gari, hii ni ya tano. So hii iko kwa shimo ni ya sita. So tunaendelea hivyo. So the only thing tu tunahimiza wazazi wakuje, tutaongea. Kuna sacco mingi naweka fixed price, kisema 700 fixed. But si kama na kisa, unaona sasa unaweza beba aje mtu wa Munyu, Masii, Machakos na 600. So naona huyo mzazi amekuja na analia, tunawekea hawa 400 Machakos ama 500, ama kuna rush. Nairobi tunaweka 700. Then maisha inasonga. Ni mambo ya kuelewana. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvwa Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai nĩmendeka kũnenga yanya ya mbee syana syoo ngalĩkonĩ ya kĩsomo, mayendeka ĩngĩ masũvĩe syana syoo, na mũno kũkonia mĩkĩĩle ya ngũa kavindanĩ kala syĩ sukulu. Wĩto ũũ waumw'a nĩ ovisaa mũnene wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Yatta, Ann Nyawĩra, kavindanĩ kala evikĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Mamba Kĩthimanĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũsu, Joseph Kyalo. Kavindanĩ kau nake, ovisaa mũnene wa mũvĩa wa kũandĩka alimũ TSC sub-kauntinĩ ya Yatta, Tekla Tupeia, nĩwaumanĩa vanene syĩko sya kũnyamaaw'a na kũvukw'a kwa syana sub-kauntinĩ ĩno. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineenea sukulunĩ ũũ wa mũsingi wa Mamba kavindanĩ ka kyathĩ kya kũvingũa nyũmba ya ũsomea maũndũ ma science, ovisaa ũyũ wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Yatta, Ann Nyawĩra, nũmenda asyai maĩkĩĩthye nĩmaia mbee kĩsomo kya syana syoo. Aiweta silikalĩ na ianda ingĩ nthĩnĩ wa mũvĩa ũyũ wa kĩsomo nĩsiũtethya wĩa. Ni lazima wazazi wajitahidi kutembea na walimu, kusapoti shule ndio wasome. Serikali itafanya kazi yao, walimu wanafanya kazi yao, na me, I'm here representing the Minister of Education. Mheshimiwa atafanya kazi yake. Watu watakimbia, waitishe bursary, waitishe kila kitu, watafanya kazi yako. Wewe kama mzazi utafanya kazi gani? O ta ũu, Ann nĩwatũla mũtĩ asyai kwa kũlekeleelya syana, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya mĩkĩĩle ĩla syĩ masukulunĩ. Ayenda kĩla mũsyai aĩkĩĩthye mĩkĩĩle ya syana syoo nĩ ya kwendeesya. It was very painful nikiona mtoto, wacha tuongee ukweli hapa, hata akiwa wapi, mtoto amevaa kiraka at this hour. Na nyinyi nikimwangalia namna hiyo, hakuna mtu ana kiraka. Kuna mtu mnaona ako na kiraka hapa sasa? Kwa nini huyo mtoto wako avae hiyo short ikiwa namna hiyo? It's very embarrassing. Kununua trouser ya mtoto, hata ukisema utasave pound, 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 ndio mtoto wako akuwe mzuri namna hiyo, ndio mtoto wako avae sweta akuwe na hiyo courage ya kukuja shule na kufiti na wale wengine. Umeamuka, nilikuwa najiuliza tu, wewe mzazi, bahali yako, jiulize. Saa zile watoto wamekuja hapo, uliona mtoto wako hapo? Ulifurahia? Ngalĩkonĩ ĩngĩ nake Joseph Kyalo, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu, nĩwatũla mũtĩ asyai kumana na imwe syoo kwĩtha iitĩa sukulu. Aiweta kĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa kĩtumi ila syĩthĩĩtwe iothothea kũvalũka kwa syana mĩtianinĩ. Walimu wamekuja, wamefunza watoto 50 na watoto 20 wako nyumbani. Hao 20 ndio tunataka kujua watapita namna gani. Na wewe mzazi mpaka uwajibike, utatueleza because, Madam Sub County Director, we are not going to deal with a crowd. We are going to deal with individuals. Ili tujue, kwa sababu syllabus tulicover over the holiday, mtoto wako atakuwa at par with the others namna gani, atafikia wale wengine kivipi, ili tusiangushe shule. Na wakati mtoto anaanguka, wewe mzazi mwenye wako hakuja tuition, you are the first one to complain. Wewe ndio unakuja namba one, unasema walimu hawafunzi, walimu hawafanyi kazi yao, na wazazi wengine walijitolea wakasupport walimu. Kwa nini wengine wanapita na wako wanaanguka? Kwa sababu wewe hauwajibiki. O kavindanĩ kau nake Tekla Tupeia, ovisaa mũnene wa TSC Yatta, aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwatũla mũtĩ syĩko sya kũnyamaaw'a na kũvukw'a kwa syana sya sukulu ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa vaa sub-kauntinĩ ya Yatta. Mtoto ataishi na hiyo stress ati mimi nilidefilewa na mzee na katoto ni wa grade 2. Hiyo kitu unaweka wapi? Huyo anastahili aweke risasi, si ndio? Hivi tu ta, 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 ta. Enda mahali unajua. So wacheni watoto wakuwe watoto, eh? Let children be children, let them grow nicely in the society. Allow them to be children. Allow girls to be girls. You can imagine a man who defiles a grade 2 child. Si ameharibia huyo mtoto maisha? Huyo mtoto uterus inatoka. Wamama, mnajua hivyo? Uzazi ya mtoto inafanya nini? Huyo mtoto hatawahi zaa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Ben Mũsaũ metũnenga mwanya tũithi ũthyũmũonĩ, na ĩndĩ tũithi ũthyũmũonĩ nenda kũlikany'a ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ya kana asumbĩ ala methĩĩtwe vo kuma katiba ka 2010 kethĩwa nĩmethĩĩtwe mayatĩĩa na kũkathũkũmĩthya, na ĩndĩ kwĩsĩla 23915 wasĩtye aiee, mayatĩĩe katiba nĩ James Mutinda kuma Lower Yatta, Kitui County. Na ĩndĩ endeea na ũneena naitũ, nĩtũũsyokethya. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa 8 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 26 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 27 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 28 twĩ Kitui Muli Mall, Lolobambe ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 29 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa unoka, wewa unoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Tene, ũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩsyo ũndũ yĩ ndinzyo yĩ. so much. Yes. Great to see you. Thank you very much. You're very welcome. Thank you very much. Thank you. The memoranda of understanding we are signing today build upon this rich legacy of engagement. They reflect the depth of the relationship between the Ismaili Imamat and the Republic of Kenya, and they signal a shared ambition to make that relationship even more impactful. Our goal is to work alongside the government as you tackle the emerging challenges of climate change, urban regeneration, and delivery of public services. Our approach will be to ensure that our programs are meaningfully aligned with Kenya's national priorities and the bottom-up economic transformation agenda. As in the past, we will continue to mobilize not only our own institutional capacity and resources, but also those of our international partners and investors for Kenya's benefit. As we celebrate this landmark moment, we equally look to new opportunities to deepen our collaboration in areas at the heart of Kenya's transformation. We welcome your partnership in affordable housing, a flagship initiative that will deliver safe and dignified shelter to millions, while creating thousands of jobs. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu yasya nthĩ ya Kenya na ikundi ya The Ismail Imamat ũmũnthĩ nĩmekĩa wĩw'ano wa ũthũkũmi maũndũnĩ ma ũiiti, kĩsomo na kũkita na ũalyũku wa nzeve. Kĩĩ kyeethĩwa kavindanĩ kala Mũsumbĩ Ruto weethĩwa na ũmbano na His Highness Prince Rahim Al Husseini Aga Khan the Fifth, Imam mũtiwa wa 50 wa the Shia Ismaili Muslims kũya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũsumbĩ Ruto asya yĩĩ nĩ ĩvuso ĩseo ya ngwatanĩo kũvikĩa ngolu sya Kenya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane saa 3:30.